Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musrama bela jeng fo srawa fo le bak saba malbe. Bi amena baro don dolike. Baro mi nama mena chawl muso bela jen me kuma mi fo ka shaya. Surtout célibato ko mena furuge ko site mo wala bi mena furuge ko ke nsudo ko be noya. Furuka galere. Furuka gbere fo katim. Nta fala mo ye ngai sran furu nya ikena furuke de. Ay furuke. Mais la première des choses, on a mis blanc. On a mis à la fait. Allah, on a fait so nyumai. Ça sabula la herimtala ala ere boro kabina ke frumso nyuma yo mal kiyamalo. Allah on a fait so nyumai ni se ka dosoro la herula. Okola. Allah bina heramin ka frumo ma yo kiyamalo. Mo be ala darli. Allah ka o jusu kundima porque ka dosoro herola furu te ka solema ka fako amena furu ke ko lanin sala nshido ba bena soro parce abina fo la akun furu la wa akun furu alhamdulillah ay nani shuye furu te la wula fana ni ma furu balia fana tayira la ka fako ni ma furu kitale jina soro anke walu le bana do jahannama kono anke walu le funa mina ana do aljina kono ni ala ka hine inshallah. Donc furu beria koko fala sramela ki ka toy ni ka toy ni sala ki to kono osraka akasha ala fe inshallah la ka hine ka bo mais furu fanani ika engagement de l'état ki bena na furu nafa belebele lebe furu la kasara chama fana le furu kono parce que ikale jina be furu dafe furu kala akale jina soro kadi furu kala fana ni abe jahannama dafe. Donc anu muso angena furu que simplement pour dire que non ni furu la unsudo ba be soro la ese ile na ka muso mi iya ko bina bunya ichema wa muso ya ko bunya chema muso ya chenya take muso ka jenya take muso ka daraja take muso ka ko shile take muso ra juwo itemne chole bi ya ko bliye ichema i comportement le bi ya ko bliye ichema mais il est muso qui est que il est bon et était bon c'est même chose surtout même au contraire ni te bon et chen ni be lafia ni dana ko ra bisuve commencer ka bo wala man ni che boli le furu muso ka kata kelema ani be lafia na be dula lu kono parti sakana ajusu kumbe palo ndre tasuma le bina menala parce que long machema mba kono na ka long ko mba kono na so kono oto furu jawro ide e kon furu ne ni sala kono shido ba bina soro mais la ka faki shido ba na tibia se ya ka bu kono dane ki friti kono ka sel kono yere. Donc kuma mina me kuma mi fola manga ka mi bla en na yere muso yere ni ne sala lomina est-ce que mon mari serait satisfait de moi afo ko mfe no bola bolo femi ko kun ka gbele amawa anga ko le blanc kuna question mi mbe jo anga ko le blanc kuna ame grigri la wala na ko nyama ka grigri dia la tia ko nyama anga ka grigri anya foye ko te ka grigri an chawle ko mais bien fala ko ha ni ka yira chala ka timika ka diye ni ko ati bonya tu ni ikan ka jira icheli la ka gri cheko ichen ika président de la république libe areka fisano e fanani ya furu kono muso quel que soit ce que tu es dans la vie icheli ka fisani hanna krakile muso kibe barabala wari le bi bolo fembe bi bolo ni bolia barakoro kana ya mabri sen flamena do luda fe koro ni gadien che ki adala ere ya mabri sen flamena do lunu kono afoki ya gradi bena luda la ikaba i dura mo do ka marale kono fiki majgo ti parce ala ere makoti le kana furlaw ala makoki ka chenya law ala makoti ya fofo ile la ala makobi ke walle la mais muso shama baby ni ko e kerema fake sa cheka ine de akabu akajande ha muso le bede. Hey, autant muso ya ede. L'apparence là,
Ce n'est rien. Afa kesa muso ni kaya ka boka jele elle en forme. Muso dafane de hey. Tu n'as pas encore gagné. Faut y aller tiburo folon. Au contraire. Au contraire. Tu as beaucoup de choses à faire. Muso ya. Ule muso mbacha bunya lukono. Mamba e chama ere. On tacha ubunya. Muso to cha ubunya sokono. Peut-être notre yoni do rebna kuma. Ngabe kilile lawo. Ne tata kala na de. Hey, Allah hakibaru. Arata fakala ncha kilere nyo muso soro. Ni ile rata ale abi eski nyo si soro yoro bimalela. Hey, obi nene la le kitache. Ninga fo kitache, dunya tache tele. Kitache kiyama. Muso ya ko be ba a fenge. Iche, il a premier ministre, il a président, il est plus que ça même. Hanna kala ki cheka do oyo gomoni, oyo turo goboni. Iche la ala le officiel ele nyana maya kono. Ikan ki chele mnekanya. Me ka fa kame furuke, aninga furuke koro, nsudo ba be soro. A fe koko be furu yere koro, ile ere makoto shila. Ala ko ile kono ka furuka puke shudo ba be soro. Hey, okuma obla. Furu malawuluma. Furu lawulale kanga nyoni sodia. Furu lawulale kanga nyoni sodia ka denke ka dembaraka manu woro furu kono. Furu lawulema. E furu muso ni kiche bonya. Ala bi braj aba na fadima dunya aba na fadima kiyama fanani. Il est redon from betle. Mais ni mi chabonya. Ibe na pedi. Parce que fefe bi ni nenge nyana maya kono. Ino lu shitana ta kaburu kono. Ikere ne na ti akaburu sigila. Donc, mena furuke. Puke nshudo ba be so. Kumale me ko gbara bo nyafe. Furu yeminye. Furu ka bunga tumo bela jenika. Furu ka gbere fani ka tumo bela jenika. Me mogore funu ba no ya yirema. Anga inka ala dere jususuma lela. Ka ala dere sraya reka. Ka to ka furu yere nyanyini yere strama ya kono yere. Ame to ka gbere loni ba ula. Ka to ko nyininga. Strama ya yere comportement yere kela chogodi. No be ni loni ba ba mamso ya kuma fulani. Amba mso mtimna folo niye. Amba mso Kadija, amba mso Aisha. Aso be bazo ya warti yaleka. O be bazi comportement leka. Saduka comportement mintaka ocho bonya ko cho berebere nai ki o majigi oche aka yala ko lu korota nyamma o salama halbi o togobi ile ni ne repreti fa de rebetilon ni ki to foro dollar do bi kono mirle ki miri ka soro ki lon ali akatira mo rebetilon ele na wore du yere la lui o horom soli horomuso mo ki mule ko kay horomuso ye o ki majigile ni ki majigi ala rebi la yere me ka furu ka ko ye ko ni sala ko nshudo ba be so o to kuma e bal monso anyi cho nenge cho yang fa cho le cho yi fanani an fa cho le an de le fanani ibi demne na ni ki ibi demne cho mcho ni ki chere nenge ki chere mnetere fanani e ala chebe ki bolo londere demseni karamoya baranto akotoi baby amina bita kuma dairo na inshallah bizimna wakati gbere parce ni kuma jena katini aw yere bina sege parce ni lamba la be barakero la abaya barakero la abaya kom semsonu kala inshallah lungere wakati gbere inshallah amina baroke amina kuma ko chemin bale ka sutanu musula ka o yere de defo chama ne ba na inshallah bizimla amena kuma ni bella jenika don tiala te yon hakiri rale mo shite woro ni hakiri ame hakiri ni nyon feli aw be hakiri danu manu from be anu from kamino on from gbere ko nya fa don inshallah bizimla akambe ambe ka wati gbere